Ano sharukiri mwanka themwe na nusu chiogoro na chiontuko chia njuma na Jumamosi ni kuambiria thejire na ndariki ya 15 sharukiri mwanka thejire na nusu chiogoro na yontuko ya Jumapili ni kuambiria thasta cha muthenya mwanka themwe na nusu chiogoro turingire thimu na rugukurukira 0723 555 015 kana utuchwekire mitandao yetu yonthe. Eden Baba Beauty Spa, where class meets confidence, because yes, you deserve it. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the Star Times app to stay connected anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Urewari MCA wa Egoji East John Paul Kireria ni achokereti migambo ya Mwirigi Karinga uria kinyawe ni MCA wa Ukabere wodi ni abogeta gukonia wakibwa koti ntere Chegoji. Kireria no retie siasa gutiga gutonyithwa kiri mirandi ya gitumi akiuga bubone bubugatuma mirandi irungame. Mutuikare ni agutumenyithia nkuruki. Mitegikite ambassador wendo tumira gwa karoko Chegoji. Itake Martha Koome no in charge of the judiciary. Judiciary in allocation enough ya gwaka courts. Ni migambo yora wari MC wa Bogeta East Mwirigi Karinga akioroto BCNG CDF Southiment intuko inka ikurukite. Akiugo BC uni kwenda waka koti mirigene gojina kigena ya CDF gyutatina watho. Nandi narua nawe John Paul Kireria kinyawa wari MC we gojisti. Na shumirite kwa murandi june bakujwenda. Na akiwa yukeda jwena kigunige kine kiribona ni bakujugwa tambaru. Tuakirwa lo koti ndena Egoji sub county igakuria market chetu igakuria market yetu ya Egoji market ira yambire kuthira ikamba kuriuka. Kingi Kireria na ugite Karinga ni umwega tigatika baingi bati kwenda kuona Egoji likigunika na mirandi ya witi na mbere na wageshetia Karunga magutetera mwigoji atinogwa miarire mheshimiwa kwaria tiawe no yantu baba twire kuona bendaga kuona Mwigoji akinyirwa na unde mukari wa Igoji ntetekera kuona Mwigoji akinyirwa ria project agent ambeche nyingi ya thirikari nene no mwankerete siasa nindenda kubera back off siasa jia maendeleo. Kireria na ugite une ubatere university na kinya TVET rethiregi kwa Bogeta akiuga rimwe ni kwenda obisi ya CDF beita kigena nusu na yorwangi rwa thirikari rwegeni na murandi juru ketha rukirita kigena kenge nusu. Ukadia jau jumala kwa mheshimiwa Kareke Mbiuki ni alakire low court alala pole pole na as we speak daiji yetete kunenkewa magistrate yake ntuni akite yarika na akite ambezi ya CDF itareta siasa itareta rena mudiene Kireria na ugite muradi jojo keja kurungi kwa no kabale akaribe gojibethera bageshumire na maandamano jama nene utuga project ile kalungama twanto bego jito kadi ya maandamano mama nene mono tokendi mandaga
na tukiugaga ni right yetu kinya batu tuliaga tax. Keripotera ndeto cia weru rekwa rietwa ni Mutuge Kare. Ngwataniro ya gikundi kia mbeu mbithi nikyo Mwigembe Youth Focus ni barombete ayuthi baingi kuciandikithia na ikundi kenda bomba kugunika na mibango ya thirikari nene. Baugite bobone kwithirwa igina bira bingi muno rungu rwa thirikari nene no mwanka mtu ethirwe ari ndene ya gikundi kenda kwamukira mbecha cha kwiringa njeki. Marion Karugi na aranirite na mbeu mbithi ba. Ni muradi ywa iswibia nguku jura kaunti ya Meru tongeria ni bwangavana Mutuma Ntwethingia egunikite na yo ikundi kia nthuki mbithi kijekene ya Mwembe Youth Focus kana Muyofo. Muradi nthuki mbithi ba pakwa yo baukiria na kuonera bange twanya twangui ona bambiria kwendi iswibi nontu bakaya na kibarua na kwa uwa youth barabati ikundine ni bairitanirio tonya ikundine bila bisiandikithitie kenda bomba kugunika na utethio bwa thirikari. Project ye nguku i project mbea na inkwete kia thai nombete kuandika mtu orari yakuo akimenyera na bado i project ikandika youth baba ingi na unja kwena youth baba ingi beterero miadarati esio dawa cia kulevya na bangi. So instead of we withira wira nja ukienda cia bangi kana ukibwitha cia mantu aya tikubatira iyo ungani ya ikundi onto ekino onto thai to agree na the team now the Muyofo tukethira twina program ya kwendia nguku iswibi na ito kwenda youth ethire kebo employment kwetha ni isu wendia iswi yana okay at least no kuona kantu na there is no way thirikari umbikio kinyela mtu kana umbikio tethia mtu ewe ngwe mtu kiumbe tuina miaka mingi tuitangwe sio tethia tuna barabara no to street children lakini monka thirikari umbiotulikana kuma mutume kwa gavana na umbiotulikana otethia mrandi yo isui neto kuodia thai ato customers pe abatore isui bieto kina twekira bingi no to isui betu mbete with bien afya ni isui bingi sana maita ya maingi twithirete tukisafa na njira mwanya nonto bwa kwithira tutina ngwisa kurita lakini thai ki murandi yo ikomba kwithira yo kiandika antu baba ingi sana na inkoria youth wenzetu ibomba kwithira bayu kumakiri ikundi mwanya kenda bura thirikari umba kwithira kiumba utetheria na njira imwe kana irenge. Ayuthi ba ni bayukite kanyo kathangavana Mutuma nonto bwa Italia ri bakiwa kiringavana bonthe bauka mbere batabarikana na nikyo etumi bayetana mbere kumuyika. Let me say thank you to the governor of Meru County Mutuma Ntwethingia is ni Mutuma mtu moya mno kethe ate Mutuma thai twithirite tuna thirikari nyingi mno before kuma twe kwa njira Muyofo twithirite tujibudite tuti political twithira twe socio economic peke twithirite tukithirita mantu a socio yantu ya feed the street children na mantu akwandira maskuru mete na other water catchment area but this is our first project ya kutoempa economically. Teatro ya thirikari wingi sio ndo temu ngabana ngole le youth ya kuma mawa kana Gembe South ya tumu sokene nkadho ndo turegita wingi kukuma kewe ndo ngabana tukura mantu na atithikira. Kiripotera Weru TV kumembe Mbitawa Marion Karugi wa Naftali. Uria wari mubunge wa Tigania East Gichunge Kabeabea ni acokerete kiri siasa cia nkindano yo bunge bwa gicigo giki kwa igitare mbere buru nyuma ya gwikirwa mpene ni EACC akiringithanwa na gutumira boy mainya jawe ta mukaririgite wa rwangi rwa gutegera into bya mungwana. Kabeabea ni akothakothete MP Mpurwa Bore akimworota na kuremia weti na mbere kuma kujukia muthigo jotongeria bwa Tigania East. John Thiga katuringe nachio. Uragwari mubunge wa gicigo bunge gatigana East no Gichunge Kabeabea akiaria mathikoni mamwe ntere cha muriri nonekete kumenerie bunne abunge ba Meru na mono mubunge wa gicigo bunge gatigana East no Mpurwa Bore nonto bakwanga bakina rwimbo ratuta mwarira nto bantere no bakuthina mbere na kwanga ikabunene nonto bo manto mwanya mareo kwamba bwandithia kuthukanga kwa barabara na kama antu mange kathumba bareki ora kuma mushimuguru murire mwanga isiolo barabara nebugi muno ete wende kanoka au la simethia wa tuta ale miba mayani
bate kuona bonus na mbia cio ikiora no gakureta siasa mayanine akiwa kwimbecha abareterete na nurongo na no gakuendelea kuwa tu tam ng'ambe ikia wana andu wakiora wa no kama heshimiwa kuwa tu tam. Hiyo ni ungwana kweli? Na mimi nataka kuongea na wewe Mpuru Aburi. Hiyo mambo unasema tu tamu watu wakiwa na shinda. Wewe kwenda huko na tu tamu yako na ushindwe pepo mchafu katika jina la Yesu Kristo. Hapa Meru hakuna hata mtu mmoja wa tu tamu. Wote ni Kagitani wa Kabea nonekete kumeneria thirikari nene tongorerete William Samoei Ruto na arakuga itikwenda kuruta magoca na ikio gitumi ntugo chiroro arekirito macagara nontu bakwandirwo meya tari na nontu bakuria thirikari kiuria akiwa we na agekirwo macagara kana kare gwikirwa arikiri rutere rwa gwanta uria aria ya onie ndebe kwaria ntukwira rendiune oekirwa mpengo oekirwa cia minyori na wachogo oekirwa inyakuruthu. Hiyo ni ungwana kweli? Yani barende bathirie na bate kwenda kurwa chiuria ende thai bari batwete Singapore weta wabaetekia ende athaire kairishi aurairo ikanza kanza yuraite antu bo Meru ikari yake kubiruka Meru tukarema kuuria ni tonto thirikari tio shughulika ni especially the national government manto ne ya cases cia cancer tukarema uburia bugomba kuuria na sisi ni watu wa one time kinyaba itieguru kinyaba gauga kari kabakana kiripotera ndo cha weru kuma ntere cha murere giciko bunge atigene East Mbeta wa John Thiga. Akari ntere cha mbere North ni bakenerete ugwatithania bwa stima gicigone kiu matunda jarazezanitie na mubunge wao Mweru Leonard wa Muthende ni bamuritie gwita na mbere kubakubiria witi na mbere kumakire thirikari nene kenda batetheka kinya nkuruki. Rita Mwaniki na ripoti eje. Makiria ya ekari ngiri inya ni magukorwa magikirirwo thitima mwena wa gicigo mbunge kia mbere iguru thiini wa kaunti ya Embu mwaka uyu ugiuka kuthira. Ino ni kuringana na PS wa Energy niwe Alex Wachira. Na guku muci wa mbere North alone kwina milioni 336 million shillings na thutha wa gutumira mbia icio ntuko tuconnectite andu 2,450 guku mumbunge wa mwena uyu niwe Leonard wa Muthende agitecanagiria miario iria ikoretwo kuo ati thirikari iaretire ikingi cia thitima vindi ya kambeni na yacoka ya siasa ria wa Muthende yathurirwe. Ni urauga wira wa ikingi icio niguo urathi na mbere riu igukoretwe na andu makiaria makiugaga tugika kambeni ni twaretire ikingi cia thitima mathai indo cia thitima mathai na cia kuwa ni andu lakini ni menda kwira andu wa mbere North tutige ikwira na maundu ma maveni na andu acio marauga maundu ma maveni riria mundu wa mbere North ena thina ni cia andu onthe. Ekari engi ya gicigo mbunge giki matire thitima na muvango uyu ukaguna engi ao gukiriria muturire wao na njira ngurani ta kwambiria biashara iria itumagira thitima ta saruni na inyothi. Tugu connect andu 1,200 na thitima guku mbere North. Muradi uyu ni wa milioni 170 na thirikari ni gutuongerera milioni ciingi ikinye milioni 600 niguo tukinyire andu 4,000 magithitima ni mukugia thitima andu wa mbere North. Mariti miario no mari mwenwa cia kago kuria ikingi na waya cia thitima iraretetwe thiini wa matura ngurani. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Borisi Bamero batongeretwe ni OCPD Ambrose Charu ni bezete amwe na endwa bao gukungwira thigunku kinya kethira ni akurukire bobo ni kwithirwa kagita ka thigunku batona kanya gakega ka gukungwira kumania na kurikithio karia muthurumuri ukini akujirite mamburaja.
nyuma ko batone terudara ugeta kongwira tikongwe Christmas ne mwaka yo mweru nande polisi patongeto no spindi ya mutiro kangangi ibejeta mwe na kutia tikongwe yao ikena bombo kongwira mwe na biashara na kanisa na minya dirikari ya kaunti ya Meru. It is good to note that this Thanksgiving party or India party would not have been marked during the festive season simply because our officers were very busy. With me here, we have what we call the background of community policy. Nimefurahi sana kujumuika na officers hapa tukiwa hapo Meru Police Canteen ndio tuweze kusherehekea pamoja. Vile tumeambiwa hii sherehe imekuwa delayed kwa sababu ya officers wakiwa kazi wakati ya Christmas na New Year. Security imekuwa sawa hapa Meru. So again kujumuika na kuwashukuru officers ya kazi mzuri ile inafanyika pandi hapa kwetu. Mbere pongezi sana nonto bwa relationship irere o indongi between the national government and the county government led by Reverend Mutuma as the governor of Meru. Very good working relationship. And we take with that kutangamana wibo tumete nyakomba gutwika most of the things about the security which mono national government yomba gomba gutekereza yomba gukinya uwire na kila nari kina bataka gitaka ni gutigira ati mwingi tukugwatana na askari nekenda gutigira ati kinyokaria bokutha bokirikithwa nkoroki pomba kuria twende in the same spirit at the same time be the community yetu anto beto bonde ba Meru generally tiba mutindo aja ki that is important kulitaria kugina thirikari tira ya zamani leo muono kama tuka hapana na ndi askari ni rafiki yako mzaindie tuweze kufanya kazi kaenda kumba gutuka ni tukomba kwenda tukende liva na ile nkuga Psalms 127 yeriuga njairia etikaritwe murungu ni utheri baria bakaragia na itugwatanirite na ofisa betu bokaria na turi ndomba cia mwathani twaromba manto jau jonde tukona thiri ndene ya county yetu ya Meru. Now with this strong team behind me and the officers seated there, I can only assure you our security within the CBD and its environs, it is guaranteed. Na tunaomba Mwenyezi Mungu 2026 tulinde tukienda mbele. Kazi tunafanya pamoja, tunakubaliana, hata issue ikiweko especially kama sekta boda ni sekta ambao ni ngumu sana kwa area zingine, lakini ukikuja kama Meru County imekuwa rahisi sana, especially kama CBD hapa ambao tunakaa Mount North imekuwa rahisi sana. Murioki Boro TV mutiro kangangi. Rais William Ruto ni akinyete kienine kia Kabiru-ini kaunti-ini ya Nyeri na aria anyagite kigina kia mbeu mbithi rungu rwa mubango jwa nyota. Rais urio kuthingatene na munini wawe Profesa Kithure Kindiki ni achokete aruguria wagirithia bwa cukuru ya Nyamakachi. Caleb Mutembei arina nteto tariria. Rais William Ruto amwe na munini wae Kithure Kindiki na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kagwe ntuku ya omthene batongoretie mibango iri minene ya weti na mbere kaunti-ini iu. Kabiru-ini showground rais niambiritie mubango wa nyota capital disbursement, mubango gwatiritwe ni thirikari wina muoroto wa kuaramia ukinyaniria wa kigina kia mbesa kiri biashara nini na jia gatigati ira itongoretwe ni ekuru na nduki mbithi amwe na biashara banini. Leo mimi niko hapa Nyeri, kesho nitakuwa kule Samburu, baadaye nitaenda Meru, alafu nitaenda Machakos, nitakuwa Nairobi, alafu nitaenda Pwani, alafu nitaenda Nyanza, because this is a national program about the young people of Kenya. It is not about politics. Akiaria akiambiria mubango huu rais ni asokerete kuga thirikari ni rutirite kiri mubango wa giuchumi wa bottom up agitindikiria ukinyaniria wa mbesa jia biashara ni withiritwo kirigiria gukura kwa biashara. Hatujakuja hapa leo maneno ya siasa. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Mambo ya siasa iko na siku yake bwana. Ama namna gani? Na kila mtu atajipanga na mambo ya siasa. Ama ni namna gani? Yes. Kila mtu atajipanga na siku ya siasa. This is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema
watu waende wapatiwe msaada. Lakini unaambiwa pesa ya walipatianwa watu, lakini hawajulikani ni kina nani. Leo tuko hapa, tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Akuma watongoria baune bathiete na mbere nterejia Nyamachaki kuria barungamirite kuruguro gwa cukuru ya PCA Nyamachaki Comprehensive iria ni cukuru ina into jia kithomo gia kinande na ina muoroto wa kubwithia ukinyaniria wa kithomo kiega na kieguru kiria na ntereiu. Ile rasilimali kubwa tuko nayo Kenya ni wa Kenya wenyewe, na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba because the largest asset we have, the most precious resource we have is the young people, is the people of Kenya. We must invest in them. Caleb Mutembei, Wero TV. Bamwe ba akari bathangatha ni bekite gikaro na ndiki banteto kwariria siasa injega ni borite baria bakumereria mataite mwanya kurombo tongeria na giteo na kwa karikanya gakugwata mbaru uria bakwenda. John Thiga na riboti tariria. Bakari bakuma wondi ya thangatha tigana central giciko bunge tigana east ibonanitie kuria kwanirwa kwa ikira bakuga imurugutera wa siasa withiritwo kithina mbere na gukira kurio muno gatigati ke MC uri ukagitania kanweri ya Kimathi no mo baraba komerere matagiti ke MC wondi ni weno ya thangatha nwe Mathi mwenda iweta araba urite thingati baba ire abo tigiri bakuringa cia cia thiri itare na bitina etu bathangatha bora siasa idingawa na batikaringa siasa kurumana nonto siasa te kurumana siasa ni maendeleo nonto kinya racha engira thangatha media ko na racha weta na batume yakuna mugila wewe tubete shukuru medio no wana sire timu wewe beta pa kandrasera na mwangane ndiana kama kuna baita shukuru hizo bacho siasa twenda tutakwenda siasa ya ndwa tutakwenda siasa ya nkundi tutakwenda siasa ya ibanga tutakwenda siasa ya meoro siasa tunandevere na tunyamandeko ya rwandwa kaicho na ibanga na kerundu na marungu turenda siasa cia there iringaringo atire wekethe anu kwenda kura romba kura kiboku na romba kura okera antu manifesto ekubya ababwetheria na loi tukara ke mantu ya ati yoma itwenda ne turige ya into kimwe muntu nara kionto bravo iboma na tudure mutongorio mwe kagitani waku bonekete kuria kwanirwa no to murutire ngwe MC uri ukagitani gakanweri ya Kimathi bakimuri bwega magwira ni maraberite kagita karomba kuro tigira na kumaingia no to mwangira agu batiko babe bakanire kumania na murutire ngwe wake to MC atonete mwankatha ya Elia oteyo inyambi kinyana baskuru Elia te shulikaira kinyama ntwambazare liyo tebwenda akumenya isore si Elia no gwa itariana nangare toringaira teri nio ni akia toringaira ko lokete otebo Elia unmenya kwa rinyaka ni baturi tukomea kwenda barabara cia mporo abori itukomea kwenda barabara cia Elia MCA orare kuthai Elia MCA akao kumba bianto ituchi barabara hii batikothekenja ni MP mporo abori ya chino amerine medhiweta lakini barabara cia Elia yonture cia riongo no masinani nau ototo na buzetu kinyemwe mandu ya Elia onite na ndeto nyinge mbarija cia Elia kato athure muntu ate no tongoria ndrenekie sera boikwa ne ariongo ya wetheria nto bathatu kuo na MCA na retene na kyo ya mbesa cia kaunti cionthe ateona wome bakulwa abwetheria aungania ntu bakandrasera no kana kuya ukulukira gara cia siasa ciotheri na otebia otethi Elia erwena ware 2027 Elia one time and mbara kiripota ndo cheweru kumantere cha thangatha tina central giciko bunge atigana east mbeta wa John Thiga na ningetwa Maureen Kinyana unotwa kinyira muthia jwanteto chieto cheru theithatu monaniretwa mathithio ni Maureen Kiremi ende nkibutiga na mubango jwa tuburuke juria zwizaga gukurukira Weru FM ureteri ni MC Tash ni mubango jwa nkero gukuthomithia na kinya kwariria zareza gwita na mbere nthigurune katwethure twigubuche mithia kanini kamwago juu jura jwizaira kwambiriria thaa mugwanja cha muthenya mwanka thaa 10 ciogoro gukurukira mutambo jwa 96.4
kimwe bakatheka ingi batitheke au ni jana ito manto kumira mukira thai matano ni kaba ndi kuna ng'ombe ngakamaga muguru ndira urire ko na neje mwere chase itoti ndatigira no kengo etakaire uteguntone ndera kini Yesu agaro etawata akwirire withukomoka ira nkareni yani kingo etauga atiri uni kia bambe ndi thunkuma yani ndari wa mucharo u ngaraji uboko inga fwena shoko mchoba morogo ngaraji yani uni muntu wa ngaraji arakire fa ira chibuto china fast floor ru ira china tena mabati leto ata nyomba yako flat roof ageta flat roof murano mwaka jo tokathithia baba wera mto kanko geta murano na ngari nkurugana meano gete kurudana nadia ari no edo inadia edo nungi teka ba edo surprise kana edi twetere gumurano uriogo murano jo akoma makosa ki muntu jo gote one irio niki muntu ogweta mashabunde kurwa mbi plus ou atiri akara ari wabunti biona nambu agetere twambirire na kobo kageta skuru Mombasa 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 kuthoma igata inga skuru na thino pugekira kikomereri mwe na ndia inga skuru edo ate kuoneka rimbro ika taboka thithia ibogeretio gacho ari ndi muito muchwaga na tukashuta ugatega kuga episode imwe ito shoot na weto temurairwa ko aba mutano ngwenda yangu na tire umenya ibu